Það er búið að flagga hér á Selfossi, heldur betur, alltaf gert fyrir leik og flagga svolítið vígalega, hann bara þannig. En það já, leikur í kvöld á milli Selfoss og Fjölnis í handboltanum og ég komið einn liðsmann Selfossliðsins á línuna hjá mér. En það hann Andri Már Sveinsson, góðan blessan daginn. Já, góðan blessan daginn. Hvernig syngur í eitthvað drengjunum í dag? Það bara rosalega vel, bara myndi ég segja. Eða það ekki? Ég vandir þessu að kátti bara, það fyrir ekkert annað. Svo eru yfir nú kannski örlítið eitthvað upp, þið voruð í rauninni, sem sagt, þið komist í hvað fjóra leiða úrslítið fyrra, það ekki? Er það rétt hjá mér? Já, þetta var sem sagt þannig að við bara í umspilinu í fyrra, já. Að fá sem sagt duttum við út í fyrrumferðinni. Já. Þannig að þið eru komnir einu skrefi lengra núna. Já. Og það eitt sem sagt leikur búin í þessu umspili og það sem sagt leikur sem var hvað í fyrra dag eða ekki? Jú, það var í fyrra dag í Dalhúsum í Reykjavík. Já. En það ekki alveg eins og akkast í plana en það nú, þetta upp í þrjú hann að það ná eftir. Já, nokkalega. Það 1-0 fyrir fjölni, við skulum bara hafa það bara alveg heiðalegt en hins vegar, þið búin að fara eitthvað yfir þann leik? Já, við hérna, við erum búin að hitta það eins og stjalla og horfum að það leikinn saman og vorum að kriði þetta aðeins svona hvað það vantaði og við erum svona að sáum það alveg leit hvað vantaði sem var og það bara ætlum að einbæta okkur því að bæta það og gera betur. Já, ég veit að þið eru nú mikli húmoristar og þú sérstaklega kom eitthvað svona, býttu hvað varst að pæla heila? Nei, það með voru að horfa að hættu. Já, það svona eiginlega, þetta eins og þú segir, handbolti inn og bara handbolti, sko, og þegar maður segir að maður þarf að gera okkur hluti sem kannski svo bara virkar ekki hjá manni, já. Og maður ættir að sér að gera það, svo gerist það ekki, það gerist bara, þannig bara sportið, en svo bara, maður mæti bara, veist, maður vonandi náttúrulega að vera fullt hús og þá gengur þetta allt upp bara, já, gera maður það besta. Já, nákvæmlega. En hvernig nú svona leikdagur hjá ykkur strákunum? Leikdagur, það náttúrulega, heldur þetta mjög satt bara svona með einstakling, sko, ég svona, maður fennur bara oftast í vinnuna og svo, eins og núna, ég hennar bara með kjúklingin í ofninum og svo fer maður að sér að borða og hugsa um leikinn, horfir kannski á leikinn sem var á sunnudaginn og fyrir að síðir það og bara kemur sér í gírin. Já, næla sér í smá prótein. Já, nákvæmlega, næla sér í orku og þetta eitthvað svona sem, já, vola basic bara, ná sér í orku og einbeta sér að leiknum og vera rétt gírar þegar maður kemur inn á öllin. Nákvæmlega. En leikurinn hefst klukkan 7:30 í kvöld og þið viljið náttúrulega óska eftir fullu húsi í Vallaskóla eða ekki? Jú, ég skora nú bara á alla selfusingar hérna mæta og tróðfylla húsi. Ég bara, þetta rosalega gaman eins og þessi leikir sem húslita leikir, þetta alltaf spenna og við erum bara, við lofum því að við gerum þetta rosalega skemmtilegum leik og þannig að við vorum innanlega við fáum, eins og við segja, 8. leikmanninn upp í stúkuna. Það rosalega gaman. Nákvæmlega, nákvæmlega. Þeir eru nokkuð duglegir sjálfur á gólfinu að hérna peppa fólk upp að hvetja ykkur. Hvað segir þið? Ég segi þeir eru nú duglegir líka á gólfinu að hvetja fólk til þess að peppa ykkur upp. Já, nákvæmlega. Við hérna eins og við segir, þetta náttúrulega bara okkar 8. leikmaður þegar það svona góður stuðningur við baki á manni og manni líður þá bara ennþá betur en á vellinum og það verður bara þannig eins og við segir, þetta verður 8. leikmaður og það rosalega gaman að fá eins og fullt hús Vallaskóla, það rosalega gaman. Enda fjölnismenn svo sem búin að tala það, það sé erfitt að spila hérna. Já, enda eins og segist, og auðvitað stjartan tala þetta líka nú sem að hérna, þeir fóru nú beint upp hérna, en þetta náttúrulega bara ákveðin grifja og þegar að komið fullt hús og þá þetta rosalega erfitt að kominga, enda eru allir selbusingar að snar brjálæri dúkinni og við erum vellir, en það náttúrulega það sem gengur bara. Nákvæmlega, og mæta í vínröðu. Já, mæti vínröði, það væri náttúrulega alveg fullkomið. Nákvæmlega. Herra Andri, ég segi bara gangi ykkur vel í kvöld, þið ætlaði náttúrulega að reyna að ná þessu í 1-1. Já, nákvæmlega. Mætum á vellinu og stiðum ykkur. Já, bara takk hérlega fyrir og hveit allir til þess að mæta. Sumlega, skaman að heyri þér. Já, takk. Já, bless. Höldum af staðinn í draumaland, á bökkum ölvu sársunan yngur svjáls.